Oh, aja mangdo, aja mangdo. Baya ja titiang doh, Ratu. Ledang, ledang kayun Palungguh Ratu. Aduh, Yan kadi puniki kawéntenan Palungguh Ratu. Durusang, durusang, ledang-ledang. Keramas Palungguh Ratu masiram taler, Ratu. Ayo, mrene, mrene jinawi pangkep yanti pasucian. Niki durusang ambil basang-basang, Ratu. Anggén kalung, anggén kalung, Ratu. Ayo, aku mah aja masan yo saja. Anggén durusang keramas niki wénten rah, Ratu. Mamitan lugra titiang Ratu Pasurman. Risampune wusan Palungguh Ratu ring titiang riki ring Sétra Gandamayu. Maledang-ledang keramas masiram taler apun. Dados pramangkin matiosan patodanan Palungguh Ratu. Uli sampun yan sacuci latu. Antian tan sida, tan sida malupa sida rikang wicara. Risampune wusan Palungguh Ratu maledang-ledang iki. Éling taler Palungguh Ratu. Indiké sané wénten wicara rika ring Désa Dirah Ratu. Uli sadinan mangké sira ingsun. Kabayang-bayang déning sira Adipati Kanang Tanjung Pura. Aini, duaning Palungguh Ratu kabayang-bayang sareng Kriana Patih rika ring Tanjung Pura. Mangkana juga Kanang Janapada Tanjung Pura Kediri Diraja. Nyuwuhaken sira rami pagelaran Kanang Patih. Punika taler I Pertajana rika ring Tanjung Pura. Kasengguh Palungguh Ratu ngelaran anesti aneluh nerang jana punika Ratu. Yayatika angawé dugi tetampayan markanak antuk. Punika mawinan kobet duhkita kayun Palungguh Ratu. Menawi yan tan sida sira rami nembé walesaken, tan sida purna markanak antuk. Yan nénten mrasidayang Palungguh Ratu ngwales, tan purna kayun Palungguh Ratu. Mangku mingkin dengar, mapan sampun ana prasanan sisian sira rami, atrangkun barangki sadinan. Inggih duaning Palungguh Ratu sané mangkin sampun makuéh madué sisia riki kapitihang antuk Ida Betari Durga, bangyang titiang sané mangkin ngatasi Ratu. Napa dulu maris? Nah, Raden, Raden mau ajang kejap. Mai, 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 mai lo. Duaning Ida sasuhunan duhkita kayun Ida lo. Nah, Raden-raden mau ajang makejang. Duaning luh jani suba ada di ajeng Ida Hyang Betari. Matur, matur luh. Inggih Ratu Hyang Betari. Duaning sampun sami nampan sisian Palungguh Ratu iki durusang mawacana. Anak sisian sira ni calonarang makabehan. Bebek kakene Kanang Karman kekalih mangkila. Nah, Raden-raden mau ajang makejang. Jani melang beng-bengan kuping luh makadawuh nah. Apa nirang ritual sira maketuan tu? Nah, enak mangku pepareng kita ngerang sekunang pucan. Nah, duaning erang kayun Ida sasuhunan, jani iring Ida. Apa kapicayang Luh, kawisésan Luh, jani suba édéngang. Né sampun sida ngrangsulang pujari, makasidané kita prasida ngelupaken ikanang jagat Tanjung Pura, katekéhan ikanang Kediri Diraja. Nah, disubané Luh, suba kawisésan Luh, pang kema Luh ka jagat Tanjung Pura, kéto masih ka Kediri Raja, jak uwugang. Makana mademang paguyang barang. Padius ikanang lembu sakandang, pralaya ikanang jagat Tanjung Pura. Pang idang pesan jagat Tanjung Pura, kéto masih Kediri Rajané, dadi paguyang warak, padiusin lembu, Luh. Ada parang gitu. Menan kénkén Luh, ngiring apa sih? Ai wantah sairing niki sisian pakasami, Ratu. Lila ritual sira walunan. Ah, siap. Ledang, ledang, kayun Palungguh Ratu sami mangkin. Ingetang tunggalan nyén adnyanan nyainé, Luh. Sakondén nyén nyai nglarang wisésané. Da nyén nyai nyusat. Kauka nyén nyaman papat nyainé, Luh. Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja, Luh. Loro kena ikanang gegelaran tesuang-suang. Nah, édéng jani gegelaran nyiné. Dadi apa nyai bisa? Dadi liang putih. Liang peruman. Jani suba édéngan, édéngan. Dengahan, dengahan, Luh. Marikanan catus pati, marikanan désa, angawit. Napang nyidang Nyai ngatur désa, ngaé gering nyén ditu.